Nyamecheo eyogotoka ase ewodi ya Magenche ebunge ya Bomachoge Borabu nigo yasabire oboene bw'oboremo bwabo obwo koreng'ana nabarabwo bagoteba nigo bakorwanigwa negesaku ki'Abamasai ase babebekaine. Nigo nonya nabo egeikaro kiarobeire egati ye chinsemo echi chibere erio kogayana eng'ana eyio, ase nonya nabo egeikaro ekio giakuba ase abagambi babeire bakorwa okoboria omorembe koenekigwa chingaki chionsi ase baganirie abamenyi abwo korwa ase egesaku ki'Abamasai koenekia buna babekire omorembe chingaki baganyete egeikaro kende koroberwa erio korigia richibu ri'eng'ana eyio. Omoriki oito Julie Kerubo noroboti orwo ase oboime. Eamate eyemo korwa ekenyoro kia Nyamecheo eyio egotoka ebunge ya Bomachoge Borabu nigo yasabire konyora oboene bwabo magega y'okobekwa ase ekegambero ki'ekeginga n'Abamasai korwa ebunge ya Kilgoris igoro y'orobebe oru rwabeire rokoreta obotutukanu. Mimi ni Charles Ondara, miaka yangu sasa ni sabini na tano, it's around 74, 75. Nimeishi hapa ni nyumbani. Sasa kuna crisis imetokea na ilitokea juzi tu kuhusu ploti ati sisi tunaishi katika ploti ya Masai na hii kitu kilianza na mumoja kichana moja ya Kilusu. Koreng'ana neamate eyio nigo egoteba, Abagoteba kourwa ekeginga, abange babo ase amarieta arikire, nigo bamenyete chikilomita ang'e emerongo etano, boigo abange babo ebasireti amagima abo. Sasa kuangalia hii maneno ya Summers, eh, watu wa, wa, wa pande ya Transmara tuseme pande ya Mapashi, naona kwamba machina ya, ya Wamasai pande hiyo wamewekwa hapa kwa, kwa hii Summers ni watu wengi, na wengine hawapakani na hii ploti, na kitu cha kushangaza kabisa ni ya kwamba eh, hapa among the people wale wameandikwa kutoka ya Transmara kuna chifu jina lake liko hapa. Huyo chifu hatujaonana na yeye, shamba yake haiko karibu na hii. Sasa tunashangaa hii ni ni nini? Lakini kwa kesi yangu naangalia kama kitendo kama hii ni uchochezi, kwa maana hawa watu wa Kilusu tulikuwa bado sisi bado sisi bado kosana. Boigo nigo eamate eyio etakanetie orobebe kobekwa elocation ya Nyamecheo, onye kere richiko ri'eserekari eri'omorembe kobekwa. Our concern is kama kweli inatakikana kuwa boundary, serikali lazima iwe aware. Kama serikali iko aware kuweka regional boundaries then we have no problem, na hatujakuwahi kuwa na shida na hatujawahi kuwa na shida na government proposal. If it's a government proposal iweke boundary ya regional, we have no problem, let it come and then we welcome it. But us tunataka iwekwe peace. Koreng'ana nebarasa yabegetwe koba chitariki chia rero chia isano na ibere omotienyi oyo omwaka oyo, erio koreta okoigwanana tebeti gegoikerana ase omogambi omonene Wilfred Ombati bwe location ya Nyamecheo ateba gotamanya eki kiairera abanto b'ensemo ya Transmara gotaika. Kwa majina ni Wilfred Ombati, Senior Chief Nyamecheo Location. Siku ya leo tulikuwa na mkutano ambayo tulikuwa tuna expect land surveyor kutoka Transmara ambayo alikuwa tukutane na watu kutoka Transmara na Nyamecheo location kuhusu mambo ya mpaka but unfortunately hatujawapata na sababu ya kutokuja hatujui. Tumeamua tuambie wasee ambao tulikuwa nao kwa sababu ya hiyo mkutano watoke tungojee siku ingine pengine kama watapanga tena ndio tuweze kufanya hiyo mkutano. Koreng'ana na Samson Onyancha, omoteneneri bw'omorembe ase sub-county ya Kenyenya, nigo aenekia omorembe boigo na gosaba omorembe kogenderera. Mimi kama msimamizi wa amani katika Kenyenya sub-county, naona amani iko kwetu hapa, Wakisii wako na amani, Wamasai wako na amani, hawa tunapakana nao kwa maana tuna interact nao business. Lakini ile kitu ya muhimu tumeongea na wazee wazidi, kwa sababu tuko na amani. Hii amani izidi kuendelea. Gingoripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ekenyoro kia Nyamecheo, ebunge ya Bomachoge Borabu, ninche Julie Kerubo.